Bubagra Udai Manikya tu thimani ulo Bubagra Indra Manikya bo Murshidabad thangi thekha aboni ulo Joy Manikya tu haino hai Tripurani singhasono asuk phika phiaba aboni salkisa ulo no Joy Manikya tu bo thima bai bini bufayung Horimoni Thakur Bijay Manikya mungnawi singhasono asukha abo 1746 BC rogo Wngkha O Bubagrani molo Bangla hani nobabno Chakla Roshnabadni Deksri manya wngma bagwi bono nobabni Sipairok romwi dakao tlangi thangkha nobabno tamoni bagwi rang rwna nang abo je saimanya rok norok o video no swigang naikhe kaham khe busiwi mannai Bubagra Bijay Manikya romwi tlangjakmani ulo bo dakao no thekha phiaba bo tamoni bagwi thekha bahai thekha a Kokborok kwbangma bijabrok poriwi naiphono aboni karon swijak manliya tobokhe bo bisik basik singhasono asuklangkhana hinui Laibuma o swijak mano Bubagra Bijay Manikya thimani ulo Indra Manikya tu ni bufayung Krishna Manikya Tripurani singhasono asukna tongmani no haifano Shamser Gazi bai rajdhani attack khlaijagwi bo aroni senui Bubagra khoryakhari ma thangkha bo kharui tabukni aguli kwcham eba puraton Agartalao thangwi tongwikha Bubagra khor Udaipuro joprok phainai Shamser Gazi sabo abono tabuk nainai leyano 1712 AD BC o tabukni Bangladeshni Sagolnaya upjelani Kungura gami o Khoroksa bigra Thurukdo phani nogo achakha Shamser Gazi bini bufani bumung Pier Mohammad Khan tai bumani bumung Koyara bibi Shamser Gazi Jaraifuru Jomidar Nasir Muhammadni nogo tongwi torkha bo sikla jorao khe a jomidarni Khoroksa Tahsildar Wngkha a jorao Shamser Gazi jomidarni bwsajakbai kajakna hinui sakhe jomidar abono gosiliya tai bono belai khe jolijakha aboni bagwi Shamser Gazi aroni kharui ma thangkha bo agi Tahsildarni samung khlai tongphuru jomidar rok tongkosong tongnai lukurokno bwsukse satok pitok khlai bo a Kokborokno saimanjak aboni bagwi abahai jomidar rokni yakni yakagrwna hinui bo samung tangwi chanai tongkosong tongnai lukurokno twiwi bo kaisa sengkrak bodol swnamkha salsa bo a sengkrak bodolno twiwi jomidar Nasir Muhammadni nogo joprok phaikha Jomidar Nasir Muhammad tai bini bwslasong arono thibakha aboni ulo bo Hamjakmani a jomidarni bwsajakbai bo kaijakha afurni simike Shamser Gazi bo Khoroksa jomidar Wngkha Shamser Gazi hinkhe alka jomidarok haya bo khe porojarokno hamjago aboni bagwi porojarok bo bini kok khwnabaio bo aboni ulo nobabno kwbangma tax rwnani gosiwi Chakla Roshnabad amsaini Bubagra Wngkha mane Chakla Roshnabad agifuru Tripurani Bubagrani tongmani no haifano afuruni simike Shamser Gazini Wngkha Chakla Roshnabad tamono hin je saimanya rok norok o video no naimano description o aboni link rwjak tongo yang Tripurani Bubagra Bijay Manikya thimani ulo Indra Manikya tu ni bufayung Krishna Manikya singhasono asukna tongmani no Shamser Gazi bini Sipairokno tubuwi Bubagra khor Udaipuro joprok phaikha a sobao Krishna Manikya chenui Bubagra khoryakhari khari thangkha bo kharui tabukni aguli kwcham eba puraton Agartalao thangwi tongwikha Shamser Gazi Krishna Manikya no meseni manphono bo singhasono asukna naikhe hil Tripurani porojarok bono raja hinui gosiliya aboni bagwi Dharma Manikya tu ni bwsala Lokhon Manikya no Udaipurni singhasono asukrui bono Tripurano sason khlaikha bayapsong oboni part 2 video datini tubui phainai noroni bagwi tinini bagwi asui nongsinai jotolono hambai।